Halo teman-teman dan bos-bosku semuanya, apa kabar kalian? Semoga baik-baik saja. Berjumpa lagi di LMK TV Official. Sebelum nonton video ini, jangan lupa subscribe ya teman-teman, karena subscribe itu gratis. Jangan lupa like, komen, dan share. Selamat menikmati. Pak Yan niki percaya dengan adanya COVID nih, Pak? Masalah COVID, percaya sing percaya, cek tiang pribadi nggih niki nggih. Cek kayak tiang percaya kén COVID tuh. Coba Pak mikir loh. Yén umpama DB, bo pasti senang bangun, mimpus. Orang bo, yén umpama sakit kepala, bo pasti kena aduh, aduh, onyang tuh sakit. Nah, né COVID né sakit apa ten tawang tiang niki. Dak dika bo tiang cek ragu tiang masalahné sami ané karantina nika ten wénten mimpus bo tiang cek sami segar tuh. Onyang tuh segar-segar tuh, ton. Tapi orang sakit, yén tawang tiang nak sakit tuh, sing ndang majalan, sing ndang tuun. Kan kénten nggih, Pak, nggih. Biasané di kénten tuh yén nak sakit, yén Pak sakit itu pasti mimpus. Nah, niki tiang soléh COVID ini neng. Cek kemudian ini aluh-aluh ci COVID ini neng. Benan sing ilang, ilang, ilang COVID tuh mah kéngkén mah. Asang tiang COVID ilang, benan nyet lah. Pis pemerintah anggo ngurus COVID, kang tau ilang asang tiang COVID téh. Cek asang setuju dah déné witan. Cek tiang, cek kéto mirip tiang. Masa jani ada kena-kena tabrak, nah, mau tabrak segar-segar banyak dah. Cek COVID begitu. Bukan cek, oh, anu, orang positif COVID begitu sampai penguburan koné pesu tes né, malun bo ponis né COVID. Begitu kan, bo anu né, bo pemakam né. Yé, tahu-tahu begitu nesen keluar hasilnya negatif. Kan resah keluarga né, maka COVID né ada bo sing nah. Tapi dia cek sing percaya nah. Orang nika ané karantina cek sami yang ticak-ticak santai-santai segar-segar ya. Nah, dija ada nak sakit bisa segar makan biasa. Cek sebenarnya sing ada alat lebih canggih mendeteksi COVID tuh. Coba jadi buktian nggih, Pak, nggih. Niki orang nika kan karantina, cek oyong ya ditu 1 bulan. Yang sekan dia kena COVID kan harusnya kejit-kejit yang gitu harusnya. Asang tiang cek segar aja dalam motor sing kéngkén. Nah, niki pun tiang memang cara dimanipulasi COVID ini, tapi tan tiang sing ngerti di politisi apa kéngkén cek sing ngerti tiang cek pangingal tiang cek makita aja COVID itu mengal-ngal makad yo pang kembali pulih niki. Ini tiang cek heran ke Pak Yan tiang, dia makelo aja Pak Yan tiang sing bangun-bangun no. Raja lengkau tiang cek Pak Yan niki, aduh Pak Yan, Pak Yan, bangun, bangun Pak Yan. Panjakan onyang bo kéweh di betén, bo onyang berag-berag, bo 1 tahun sing magaé-magaé Pak Yan, bangun Pak Yan, so untung ngipi Pak Yan, terus makelo kula sera Kumbakarna nyi Pak Yan. Aduh, makelo-kelo Pak Yan nyin. Ada nak ngorang né panjak lengkau nak ngelengser Pak Yan setengah jalan dah nyen sampai kéto Pak Yan, kayang né maju di raja lengkau yang ada milih wén. Yang ada milih, yang milih Pak Yan. Aduh. Aduh, wénten malih ya, wénten, wénten, wénten malih, tetekén, wénten, wénten. Wénten pesan malih yang disampaikan niki Pak Yan. Oh, nggih, nggih, untuk penutup tiang niki selalu selaku Wayan Avatar, tiang niki berpesan ya sama sira ya patut nih tiang ngerti sira ya patut nih anu ngurusin niki, mudah-mudahan pertama COVID cepat berlalu, pang nyidang ngalih gaé, sami nyidang ngalih gaé. Kedua, semoga sekolah cepat dibuka lagi. Bemat ji tiang nepuk panak tiang jumah, cang ngecil ape genggen nih. Ketiga, semoga bebas dari ormas-ormas radikal. Niku kan marak mungkin. Semoga hidup TNI Polri. Tiang dukung nika untuk pemberantasan ormas radikal. Nah, nika pesannya. Dan yang terakhir, niki, semoga di 2021 keadaannya lebih baik dari 2020. Punika manten inggih suksma.